Je commence mon alternance en bureau d'études électricité début septembre. Et le problème, c'est que j'ai quasiment jamais ouvert AutoCAD de ma vie. Alors plutôt que d'attendre la rentrée, j'ai décidé de prendre les devants et de pratiquer un maximum dès maintenant. Mon objectif, reproduire ce croquis fait à la main sur le logiciel, étape par étape. Attention, précision importante, c'est un projet totalement fictif. Je suis pas un pro du bâtiment et j'y connais rien en normes pour l'instant. Le but ici est purement pédagogique, c'est-à-dire apprendre à maîtriser l'outil et réfléchir à une installation électrique. Dans cette première vidéo, on se concentre sur la maîtrise d'AutoCAD pour redessiner ce plan, et dans la deuxième, on passera à la réflexion technique où j'essaierai de trouver les bons circuits et l'ampérage pour tout brancher sans que ça explose. Sois indulgent avec mes débuts et surtout, aide-moi à progresser dans les commentaires si tu vois des méthodes plus simples ou des erreurs à ne pas faire. Bon, on se retrouve comme prévu sur AutoCAD. Faut savoir que pour être plus à l'aise, j'ai d'abord bidouillé environ 30 minutes le logiciel de mon côté en filmant l'écran. Et je te fais ce retour après coup pour t'expliquer mes découvertes, mes galères, et il y en a, et comment je m'en suis sorti. Je t'épargne l'ouverture d'AutoCAD et celle du fichier pour directement parler des calques. D'ailleurs, tu sais que je viens du graphisme. Sinon, si tu me connais pas encore, n'hésite pas à t'abonner. Il y a déjà des calques en graphisme, donc c'est pas une notion qui m'est 100% inconnue. Là, j'ai volontairement épuré ma liste de calques. Pour apprendre, je préfère avoir un système simple que je comprends à 100%, plutôt qu'une usine à gaz où je sais plus ce que je fais. Chaque calque a une fonction précise, donc soit ça porte la structure, donc là ici les murs, soit ça porte l'info, code, texte, agencement, électricité. On vise la simplicité pour faire les bases. Le reste, on verra après. Tu remarqueras que les différents éléments vont pas avoir la même épaisseur de trait, ni la même couleur. Pour le moment, j'ai fait comme ça, j'imagine qu'il y a des normes existantes concernant ces données. Bref, je commence par faire mes murs, et je me rends compte assez vite que j'ai pas sélectionné la bonne unité. Donc ça commence bien quoi. Je dois bosser en centimètres, et là je suis en millimètres. Donc rebelote, je refais mes murs après avoir fait le réglage. Il est ici question de faire une cuisine, donc on va au plus simple. J'ai un peu galéré à prendre l'outil en main d'ailleurs, car je connaissais pas du tout les commandes directes. Mais c'est assez pratique quand tu commences à les maîtriser, j'avoue. J'aime particulièrement l'outil décalé, par exemple. Une fois que j'ai mes murs, je refais un trait sur le côté gauche pour le décaler afin de marquer toutes mes côtes. Donc à savoir ici, 120 cm, 60 cm, et de l'autre côté pareil, 140 cm. Et là je me dis que je vais confondre le haut du plan avec le bas du plan. Donc je vais prendre des côtes en changeant de calque. J'enchaîne en décalant de 80 cm, et je réalise que ma côte concernant le bas du plan est située en haut, donc je vais la refaire en bas. J'attaque mes axes horizontaux et j'oublie de changer de calque. Heureusement, ça apparaît en vert, donc je le vois de suite. Même méthode, je trace un trait et je décale selon mes côtes sur mon plan papier. Je passe ensuite mon plan de travail en forme de L en couleur rouge, et là, je confonds les outils effacer et ajuster. Donc je m'écharpe avec, sans comprendre, en essayant de virer ce qui dépasse. Je finis par trouver une solution en vérifiant ensuite si mes points s'écrasent bien. J'utilise l'outil texte pour ma plaque de cuisson. J'ai encore un peu de mal avec les commandes. Entrée, clic gauche, échappe. Pour l'instant, c'est pas évident. Je finis par trouver le raccourci ajusté pour créer l'entrée de la cuisine sans virer le mur entier. J'étais heureux à ce moment-là, je te le cache pas. Ma plaque de cuisson étant délimitée, on s'attaque au frigo et au four. J'utilise beaucoup l'outil polyligne pour prendre des mesures éphémères. Et là, nouvelle fonctionnalité, je m'essaie à l'outil miroir afin de dupliquer le carré du frigo pour construire le four. Ensuite, retour du texte que je finis par copier-coller pour aller plus vite. Pour faire le rectangle de l'évier, je le trace d'abord sur le plan de travail et je viens le décaler de 10 points vers l'intérieur. J'amorce la construction de la fenêtre et j'avoue ne pas encore bien maîtriser les carrés et rectangles. Je construis un semblant de table comme je peux et j'attaque l'électricité juste après. J'ai déjà des notions de blocs, donc de composants réutilisables. Je vais voir pour créer un bloc prise simple, un ECL et un va-et-vient. Là encore une erreur, j'oublie de créer un carré autour de la prise. Donc pour te remontrer, je vais tout refaire une deuxième fois. Et après coup, j'ai vu qu'il y avait un éditeur de blocs dans lequel je peux intervenir directement si je veux y apporter des modifications. Beaucoup plus simple donc que de tout recommencer. Je viens installer l'éclairage, toujours à l'aide de mes fameuses lignes éphémères. Puis je vais insérer les blocs prises comme je peux. Là-dessus, il doit y avoir des options à cocher pour activer un aimant afin de tout caler comme il faut. Je reprends des côtes si nécessaire et j'insère 6 prises au total sur mon plan. 3 pour le gros électroménager, une à l'entrée pour un aspirateur par exemple, et un bloc double sur le plan de travail pour grille-pain, cafetière, etc. D'ailleurs, je l'ai un peu éloigné de l'évier, ce bloc double, par déduction. Faut que je me renseigne sur les normes existantes. Et finalement, à l'écran, le plan dessiné et le plan AutoCAD.
plusieurs questions me viennent. Déjà, quid de la hauteur des prises que j'ai renseignées? 10 cm pour celle au sol et celle du plan de travail 110 cm par exemple? À étudier. Ensuite, est-ce qu'il existe une bibliothèque universelle de symboles électriques que les bureaux d'études ELEC utilisent tous, etc. Quoi qu'il en soit, tu l'auras bien compris, il s'agit d'un plan d'entraînement. Donc oui, il manque des éclairages dans la cuisine, il manque une hotte, peut-être une prise lave-vaisselle également. Mais le but premier de la manœuvre, c'est lancer AutoCAD et voir ce que je peux arriver à faire avec mes 10 doigts, en ayant suivi un petit tuto de 20 minutes sur les raccourcis juste avant. Et je pense qu'à ce niveau-là, ce qui va me manquer pour la suite, c'est rien d'autre que de la pratique côté logiciel et de l'apprentissage selon ce qui se fait ou pas. En tout cas, j'avais un grand sourire quand j'ai fini ce premier plan AutoCAD. J'ai eu l'impression de faire un truc qui me parle, que je veux comprendre et améliorer. Je dis pas que je l'ai envoyé à tous mes proches, mais on n'en est pas loin franchement. Voilà pour ce premier essai, je suis assez content du résultat. Concernant AutoCAD, mon objectif à moyen terme, c'est de dessiner mon appart en entier. Mais avant ça, dans la prochaine vidéo, je m'attaque au calcul de dimensionnement de toute cette installation électrique. Je vais essayer de déterminer les bons circuits, les sections de câbles et les protections pour que tout ça soit cohérent. N'hésite pas à me partager tes astuces sur AutoCAD, je suis très preneur, ou si t'es comme moi, tes débuts dessus. Abonne-toi pour voir la suite de l'aventure, quant à moi, je te dis à bientôt.